CD bang pukpuk sak e. La la ngaih thei mahmah. Bai a, i thugen te la kicing khin mahmah. I lekpi bang ciah ziau len kei bang tha ngah mahmah khin in. Bai a, Khuado ka kihel hi taka Arizona lasate la siam e. Mipite la hoih thei cih takin hoih thei kei mawk hang e. Tutung bel hang phang ngiat hang i tekpi na. A masa in ah tutung hi taka kei kong din theihna cidamna hong pia i biak Pasian ahi zongin ah, hun hong pia ZIA makaite, Zomi Innkuante ahi zongin, pia biakinn, SSC pawlpi ahi zongin, mimal kimciat tungah a masa in ah lungdam hong ko masa ing. Tua ciangin ah, tuni pen hiah, Pa Khual in ah itna thu hong gen mah tawh. In Khuado ni in ah Khuado thu hong gen suk kei liang hoih din a hiang. Khuado thu pen kei bang tun kum 50 kim pha ta ci leh, Khuado thu a kigen zawh kum 50 kim maite, Khuado thu pen tampi gen nawn dah ni na, bai a itna bulphuh in ah, tawmkhat tha la khawm ni cih tua hong gen masa nuam ing. I late ngaih khit mahmah ciangin ah a thu pen upmawh hong bat kei khak leh zong hong na telsiam un, a ngaih hong na siamsak un cih tua masa in hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah tuni kei hiah kong din theihna pen kei sang a kilawm zaw, a taltal zaw tampi tak om a, hiangin ah makaipi Mangno, oh, en hua ta. A zi kiang a tuni ma na ngaih sunsun khai ciang a, a zi kiang kai lai lam na tu ya le. Ina, Mangno ina, U Thawng Kham aw, tutung pen 100% na kiging in ci. Phone set pa dai cia sum si cia kim aw. Ei, kei pen tawh piang thei mahmah lo kei. Ken koi tak pan thu le la la mawk ding. Mi bang a a lai simsim a sang ka kei lai mawk lo. Ken bang gen mawk ding ka ci le. Na kiging lo. Hong ci cia ma zong bel sau gen bel lo. Aw. Cih teng tawh kizom kiho nawn mel kei tawh teng tawh kisang zawk hi mah ngei. Tua mah bangin ah tuni na a tomno. Tuni pen i neu lai a thei mah bangin ah Ke Khuado Pawi, Kum Khen Pawi kici in ah, kei bang thak phawk kei ve maw, kum thak hi maw kai ve a dia. Kum thak na hi gige maw kina. Tua ciangin ah hih i Khuado tawh kisai pen bai a hih i pawi bawl dan ahi zong, i an nek dante ahi zong, gengen kul nawn lo a, a gote ahi zong, i naupangte hong khangto dingte muhsa ci ding mah tawh. Ahi hangin ah hih i Khuado tawh kisai bai a i ngeina hoih a tamzaw mah tawh. Hih tak pan i gen hangin ah i naupangte hong tel khin lo thei maw. Tua ciangin ah nu le pate i inn tekah i tate tungin ah i naute tungah hoihtak gen leng hih taka dinga kong gen sangin tampi a kicing nu le pate gen thei zaw ding teh cih ahi mah bang nu le pate ciah sawn ngei Khuado vai. Tua hi na. Bai a, ei i ngeina ci mai ni. I ngeina sungah tawmcik khat hong gen lo ding ka ciang tawm khat, ka neu lai, kei zong a kum dong cian maw, ken 80 kim i ngel in teh maw, 80 le 85 kikal i ngel in teh. Bai a, khuai kila cih i zakzak mah ta Khuado. Ken bel khat vei. Pai kei, zui kei, bang in a koi ci dan hiam dong thei ken, ka khua hong ua. Tua lai a ci se leng ko khua lai pian. Pawlpi om lai maw, tua ciang a, amau makai in a, meila khawng kidei in a, khawng muan lam a kipai to kei in, tua dan khat in tel bial bual in, tua bel ken bai a, lai a ka sim lo in a, ka mit a mah ka mu tua, tua teng a tomno tua hong gen in. Khuado i cih pen, khat le khat itna i kilahkhiatna mah tawh. Si khat sa khat itna, dahna, kahna, gentheih haksatna tuak leng, a kibuai ding, a ki-en ding, a ki-it ding pen ei teng hi hang. Kuaman ei hong huai mahmah lo ding. Tua ciangah hih i Khuado cih pen bai a hih i kum thak sungah Khuado tawh an nek tawh i thuah khopna pen khat le khat itna kilahkhiatna. Tua ciangah itna i kikhahkhiatna hi. Tun itna tun hih ei sung bangah ci leng, Zomi Innkuan makaite zong, Zomi Innkuan a om mi khempeuh in itna khahkhia, hih takah itna mah tawh hong pai. I pawlpite zong itna mah tawh biakinn bai a hong kawm. A vekpi a itna i kineih ciangah hih ciang tung thei bangah noptaka pawi a kham thei hi hang. Tua ciangin ah tutung pen bai a itna mah Pasian thu zui vive mah bangin ah itna mah i bulphuh dingin koihsa ing. Tua ciangin ah tuni tawmkhat i bai a paunak, khanglui paunak hong ci vial ning in maw, a Pa Khualte i zahtak khawng kei sanga thithei tawh a u hang lo tam ciang a hiang in ah i paunak zong tawmkhat en leng hoihsa ing. Bang hiam cih leh i paunak sungah bai a lei le ha tawh kipet cih khawng maw taw, lei le ha tawh kipet ahi zongin ah, dena Thangpi lasak bang a le Thang Ho le Lian Do, nidang a bai a i nute khawng in ah nidang ko bang, ko pasal sagih numei thum in ko unau pasal sagih ka hih ciang uh a bang in ah kisan zel le khat veve. Kisan zel in ah ka nu in ah Thang Ho le Lian Do in zong tangtang phet hawm hi a, bang ci lo lo nuam cih pen ka neu lai ciang mahmah ka hi le. Bang hiam cih leh i kituhna tuamtuam hi maw, i kideihgawhna maw, ahi zongin ah bai a nekna dawnna mahmah zong ci mai ni, a kicing a kideih lo in ah nek le dawnna mah zong a khang bang cia i duh a ne zo lote, i duh za ngah zo lo a, a kitawngtawngte hi ve tun bel tam lo liang. Tam gen na kei ni, tam lo liang in ah bai a kituh kul lo mah tawh hi tak a. Thang Ho le Lian Do a dan a tangtang phet hawm kul lo a, nek le dawn tam mahmah a hiang. I tawmkhat i thu tawh kisai tawmkhat kong gen nop a, tang bang hi a, lei le ha zong kipet. Tu laitak bang ci mai ni, ei i nupa sung ka, ko nupa bang gentehna hong nei pah ni. Thangpi bang ko inn ah hong nai ve na dong zel le cin, lei le ha la kipet ei nute pa zong ahi zel le, ahi ha. Lei le ha cih pen i kam sungah mai le maw? I kam sungah mai ciang a bai a kina kha thei lo ei pumpi pan. Kina kha thei kei mah lo. Bai a i pum sungah i an nekna hi maw kai ciang a. Tun ei Zomi sungah zong bai cia lei le ha mah bang a kipet kha zel le. Khat vei le zasan pet kha zel a ngei. Khat vei le a kha mahmah bak long khawng zong pet kha zel a ngei. Khat vei vei le a namsia mahmah zawngtah na hong ne suk a ngei. A tuamtuam i lei lei ha hen kei le maw. Ei zong tua mah bang mihing i ciang a ei Zomi sungah mah tawh kitotna kiselna om ahi hangin ah ei pen Zomi sikha sakha ding ciah kikhen thei vet lo. Pumkhat kipai kithei vet lo. Tua i ciangin i kitottot, i kiselsel, i kilailai hanga a kipai thei mahmah lo Zomite hi hang. Bang a ia pumkhat hiang kikhen hang a Zomite bai a lam nih a pai hang i ciah a pai thei lo dingte hi hang. Lam khat ah i pai lo a pom ahi. Bang hang hiam cih leh i kam sungah zong a kha thun zel, a thak thun zel, tuamtuam thun zel. Kipai kei mahmah, tua mah banga i minam ahi zongin mah tawh, i Zomi sung ahi zongin ah kipai theih nading mahmah om lo hi. Zomi cih khit nungsang i laih nading dang zong om lo hi. Tua bai tawh bai a denin ah ka min ua chairman pan hong in ah ka min pen Thawng Cin Kham ci hi maw. Tua pen tawh khat kong pician kul in cin, bang hiam cih leh kei a Thawn Kham hong kici ciang maw. Ka min pen ka pu i hong tapna pen Thawn Cin Kham in ah tua ka min tawm khat kong pician kei leh pawlkhatte na telkhial kei in cin ah. Mali ah UN lut lai a i min sayan tel in taka ei kut a ta kipia hi na. Ahi hanga UN card ka ngah cianga Thawng ci maw ka hih cianga zong laih valval ding zong bang ngaihsun kha lo suak ve, kei kiciat lo nam hai ve, tua teng tua hi ci to suak in ah US citizen i lak ciang lo kilaih thei ci sam in hiang. A vai tuamtuam kigengen ahih cianga phamawh kei hi. Bai a hi kei ka min taktak pen kua kua na ka lai bang a ci zong ka min pen Thawn Cin Kham ahi hi ci. Tua ka lungkim in tua lai nawn lo. Tua mah banga ei zong nang Zomi kei teh, Zomi sit kei teh, a kei Zomi hi keng, Zomi sit kei, nang Zomi kei teh, Zo lungsim nei kei teh, sim le mal. Zo bai a, sim le, sim ai teng a, Zo ai teng zong a, mal gam, bo koi koi ai teng zong in ah, Zomi mai ciah, bai a, i minam min kilaih thei lo, i min kilaih thei lo. Tun kei zong kua kua in ah, ka min a kia la bang hi zong, ka min pen Thawn Cin Kham mah hi. Tua mah banga i minam min zong kua kua in ah, i mapangte na Chin a kici phial ahi zongin ah, bai a, bangbang a kici zongin ei pen Zomi mah hi hang cih tua kipai thei lo. Tua ciangin ah biakna sung ahi zong, minam sung ahi zong a kipai thei mahmah lo. Lei le ha mah banga i kipeh kha hangin ah, tua pen a tawntunga kipet kha hi peuhmah loin zong, nawngkai ei, kipet pet hang ei, kipai khen ei cih nop hangin ah, i lei le i kam, i ha pen i kam sung pan kipai thei lo mah bangin ah, Zomi sungah si khat sa khat ihna pen cikmah hun a tang bai a, a kipai thei lo ding, a bei thei lo ding hi cih tua lei le ha kipet tawh zong, tua tawh zong ken hong gen nuam ing. Tuni pen hong bai a thu zong gen ngei loin, hong gen bialbawl suk mai ding a ngaihna na siamsak un cih tua hong na khat hong sawn nuam ing. Tua ciangin i nute khawng in ah bai a, i neu lai khawng a, i thu, bai a, i thuman loh ciang maw, ahih kei leh bang a leh, i hih pian ciang ka nu bangin, no, sihawm suang hawm a piang kisam hawm ci kam pen zang hun mahmah ka hi ne. Hi in ah, bai a, pianna nu khat pa khat tek kinei mah tawh. Tua ciangin ah pianna minam khat kinei, minam nih kinei thei lo. Tua ahih mah bangin ei pen bang kha la bang kha i kizuzu hang Zomi mah hi hang cih tua zong hong gen behbeh nuam ing guai. Tua ciangin ah tawmkhat hi ei, hong gen to bialbawl ni in ah, hi bai a i gam ah hong pai ahi pa J.H. Khup, Khup Topa mah tawh. Tua tangthu tawmcik khat en khawm leng uh ting. Bang hang hiam cih leh amah in ah eite bang khat le khat i kizop theih nading mah tawh, khat le khat i kiho theih nading, i kidot nading a hong piak ahi lo mah tawh, khat le khat i kih nading hong piak Zolai le ama bai a tangthu tawmkhat mah tawh a tomno hi, tua bangah a sau biak pek ti thei. Tua tawmkhat hong gen, en suk ni. Amah pen 1908 kumin December kha 21 in ah Khalkha, Hakha hong tung in ah, 1910 November kha ni 1 in ah Tedim hong tung hi. Tua ciangin 1913 in ah Zolai simbu khat hong bawlsak hi. Tua ciang 1915 in ah Lai Siangtho Zolai in ah hong bawlsak hi. Tua ciang 1919 in ah Tedim thukizakna lai cih hong hawmkhiatsak hi. Tua ciang 1932 in ah Lai Siangtho mah tawh Zolai ah maw, hong bawlsak, hong teisak, tua ciang Sang Laibu khawng zong hong bawlsak hi. Tua ciangin ah 1938 June kha 11 ni-in amah Hakha a si. Tua in ah ei Khamtung gam ah a om pen kum 25 le kha 7 sawtin, tua sungah amah pen bai a, tun ei khawng bang amah bangin ah hih mizawng gam khat ah ci mai ni, i vekpi a, a hau gam, gam thumna ci se leng mah ta, a zuan tek di ve ve maw. Amah han bel gam thumna zuk pan a, bai a, bangmah a thei nai lo. Tua lai bangah pawlkhatte na gente, bai a, khangluite na gente, mikang numei nungakte khawng ek bang a nei liang a cin bang, a ci phial bang a tua khin mah ta. Tua zah dongah, bai a, a khangto gam pan a ei, bai a, missionary sem a ei hong veina, hong itna tawh, bai a, bang hang pai hiam cih leh, Pasian thu a up man dong hi pah lo in ah, bai a, aman, aman, bai a, itna a neih man lai a mah tawh hong pai in ah, ka cih ciangin ah, a tanau na hi lo, bai a, a kam kiveng zong hi lo, zong hong thei ngei diak lo ding mah tawh, cikmah hun a kithei ngei lo, hong pai suk in ah, hong si ngiat, kum 25 sung haksatna thuak, eite a dingin ah, khua hong musak, lai hong bawlsak in ah, khat veivei bang ho, zang, nuam hampha lo a bai a, khol kai vet lo, khuak na vet lo a, bangci a i khuak san vet lo a lai a nei ve maw. Ei bangci dia, ei pilna peuh hi peuhmah lo. I khuak, bai a i khuak tang vet lo, ci mai ni, i ngaihsutna, i lungsim tang vet lo a lai a ngai hi ve. Tua ciang khat veivei, a mawkna khawng a, i ngahna khawng ho, Bang hia, thupi cih lo hiam bang ci dia. A thupi zang lo hiam khat vei ci pong mawk kai le bang hiam ci le. I Zolai ta pen tu laitak buai mahmah hi le. Malaysia pan kikap, US pan kikap, Kawlgam pan kikap ziahziah mai. Sa le. Tua ciang a, khat vei ngaihsun e, Zo tual lai zen le. Ho, kidemna khat om to diam ci kai le. Zo tual lai le, i phone pan ki-ap thei, ap thei lo ni ciang maw. Om lo le. Om lo in da kitotna pen piang vel lo ni sia. Peter Lian bang gen sia lai le Zo tual lai. Ho, hong puan kha mahmah ding hiam a. Zo tual lai te zang ke ding cina, tua ta lai at thei bek ding ci le kia la. Bai pek mah lo ding ngai le zon zon ke an din. I kitotpih ding zon zon mu zu mahmah lo ding le. Tua cia khat veve pen bai ahi. Gim vet lo, tawt vet lo. Ngaihsutna pha vet lo. Pasian hong piak, Khupto bang piak lai pen bang hia. I zat dan bang hia. Koici zat hiam i zat dan man lo ai tam cih khong. Ngaihsun bial bual kong in maw. Tua bel kei ngaihsun nai no ngaihsutna bel ken thei ding maw. Ina, hi zong bel lamah, bai a, i lunghimawhna tam, ka cih ciang, Zomite pen thukhual deuh, i hoih ding kideih, i khantoh ding kideih pen tua zong bel, i in tam a tawh. A yang ina, i lai-at dan khawng mah tawh, tua ciang tunte i technology zong sang lo mah, man khawng khawng pen, sang lo peuhmah e, sen sang lo peuhmah, na khempeuh a sungah hi mai, i zat siam lo mah tawh, i zat siam lo ciah i, innkuan sung khat bangah, khat vei bang, i thu i tuak lo le le kin, nang, khaw le lo kici bang bang hei le le. A tua dan khawng hi na, ka cih ciang hi na, i zat dan, mah tawh, i lai zat dan, khawng zong bang ci ding a, Khup Topa a kiang pan a mawkna, a bang cia ei a ding a piaksa mang en zong tua, i dan hu pha thei ding, mah tawh, nin taka a man nei mahmah, khat le khat. Zo lai bang a kikhak kilem bang bel, hoih peuhmah ding ngai, bang ci le kitotna piang lo dei ciang maw. Tua khawng, nungakte tangvalte man lo, limtak zang le hoih sak peuhmah ing maw. Tua hi na, bangbang ahi zong ina, hi Khup Topa pen Pasian in ei Zomite hong puak hi na. Aman bel kum 25 sungah thu, ei a ding a na tampi tak hong sem. Tun ei bang, kei bang, 2005 Kawlgam pan pai hi a, 2009 June kha 13 ni a US tung ina. Tuni ka tung zawh bang bai. Kum 15 pha mahmah ta hi maw. Tua hi ciang a, ei zong ka cih ciang ina. Hi gam ah bang hang bang hi ding a pai hiam a tawh. Bang a ia. US ah bang hi ding a, bang ngimna nei a pai hiam a tawh. Bang lungtupna nei hiam cih zong khat veivei. Bang ci lian ngaihsut huai sa hi. Bang hiam cih leh Khup Topa pen etteh huai mahmah hi. Amah kum 25 sungah, 5 sungah ei a ding tampi tak hong sem. Tun ei US ahi sung sungah i minam a ding dong thamawh kei tua bel sang ua ci mai ni. I sanggam i laigui zongte Kawlgam ah, i innkuanpihte, i khuapihte, i pawlpihte a dingin bangzah sem hiam cih bang a ia. Bang a, bang sepsak zo cih hi lo na. Ka cih ciang a, i hih zawh zah in mah tawh, inn lamate zong, ei zong hi, i khan i kit, i gol kit a pai vive ciang in a, Khup Topa in a, kum 25 sungah ei a ding a, i minam a ding a tampi ei zong, i innkuanpih ta ding, ahi zong i khua tui a ding, na tampi i sep, hi amah ettehna a i sep zawh ding tua zong hanthawn huai mahmah ing ei. Tua ciang a, kai ci ngaihsutte Khup Topa bang pen a lungsim ken ngaihsutsak bang mawk kai ve. Ken neisa lamsa bangzah nei. Ken bangzah takan ka nopsakna ding sem ding cih sang mi a ding. Bang a, ken mi a ding bangci sep ding cih bek a lungsim ah om in om in maw. Tua ciang a, ei zong i etteh tak, bang dia etteh tak sa mahmah, sa mahmah ing ci tua ang gen nuam ing ei. Tua ciangin ah, i bang a, khat veivei pen ei, ci mai ni, i innkuan sung ahi zong mah tawh, i nu le pa kal ahi zong, i minam sung ahi zong mah. Koi cia, itna mahmah kimasuan ngei lo. Oh, bang tawh kibang hiam, bang tawh kibang sa ka hiam ci le. Bawlung zui et tawh khat vei bang teh zen kai le. Bawlung sui bang cia. Bawlung a suih cianga ei bang hi leh, bawlkhatte bang leh, hia pan hia ci suih lo. Hia pa suih dan man kei, nai no maw. A wa khat ngah ding ngai, ai kei, nai no maw, a ni khat a ngah ding ngai ci. Kua pan kung khum ding hi, kua pa siam hi, ci i lungsim lam a tua lam tai zaw lo. Te nai no sui khial ding ngai, nai no. A wa khat a ngah ding hi, ci khawng i lungsim a tua lam khawng bek. Bang a ia, i muhna, i viewpoint ci diam a tua. I muhna khat mahmah bang a ia, khi khial. Tun, ci mai ni innkuan sung, i minam sungah tua bekbek hi bawl khai ve. Bang ci ding ia, i na hoih i sepna sangah, i bang a ia, tawm khat i sikkhialhna mah tawh, i hihkhialhnate, tuate bang ci dia, kimasuan den ia mah tawh. Tun den a hia, bang ia, muangpi na, muang gen bang ia. A niamtote lamsang ding. Bang pakale? Nidang zong zata ni mah tawh Sia Do Khan. Sia Do Khan in zang mahmah hi. Tua pen hanciam kei le hoih sang bang hang hiam cih leh, mi khat in a sepna khat pen a positive lam sang a negative lam ka ci ciang khialhna lamah i et et teh bang ci ta pen koi ci gen ding hiam, tua in ong tawsawn vet lo ve mah tawh. I sepna khat tektek a hanciam tek ni. Tun i nasepna khawng bang hi leh Mangkangte bang na khawng i khial teh a lawmlawm cih khawng zang het lo ve mah, a lungsim picing mahmah maw. Ina, bang a ia, a ette huai. I om thei ding, i nuntakna sungah khat le khat itna kikheh khia ding, bang a ia khah khia ding. Tunte pen lehzat kei mawk hi ve, itna khah khia ding, itna la kik kei mawk hi ve, tua pen bang a ia, i Zo ngeina tawh zong kilehbulh kei, ina tua ciang ina khat le khat itna kikhah khia ni. Khat veivei pen i bang a ia koi ci gen dia, i bang ci dia, i nuntakna sungah i bawlung en mah bang khat veivei dai am lo, khawk a nei lo bawlung suih dan a i utna tek a kisui kei maw. Ina koi ci gen ding ia, i minam sung ai pia zong ina, ei sungah bang a ia ong lamsang ding, ong gawmtuah ding mi kisam mahmah hang cih tua zong tawm khat ong gen nuam hi. Tua ciang ina, bang a ia, a tawpna lamah, tawmcik khat i a tawpna lamah kong gen nop a, tua hi Martin Luther King Junior bang ina, aman pen hih mivomte, hih USA pen deihna kideih, mivom le mikang kideihna tam mahmah ina, i zak sasa hi maw tawh. Tua teng a bei nadinga aman hanciam, ci tak a na hanciam kei, a pumpi nangawnin beina lawh. Ahi hang tua ama i sepsa pen amau minam gen lo, ei nangawnin zong tu ciang nuam a sa hiam, bang hang hiam cih leh, ei khawng pen khat veivei bang a ia kinopsa lua kisa, bang a ia mivomte khawng khat veivei zong bang a ia peuh, i pa hite tua ci leh tua tua kici kha mawkmawk e maw, i lungsim ah mah tawh, i kam ah zong kici kha. Ahi hang bangbang ahi zong ina, i kim i pam a, a mivom ahi zong, mikang ahi zong, a Zomi ahi zong, sepkhial bawlkhial om le zong mah tawh, ama i sepkhialna a hoih lo lamah en et lo ina, a hoih lamah i et zawh den kei nadingin zong tua ken hong hanthawn nuam ing. Tua ciang ina, i leitungah i et ciang ina, bang a ia, tua dan a mi a dinga na a semkhia, suahtakna a semkhia, bang a ia, na hoih a sem tampi i et ciang ina, a tamzaw pen bang a ia le, nopsakna tawh, amau bang a ia nopsakna tawh a songtat vet lo. Koi cia, nopsakna tawh a nuntakna uh ah om het lo in koi cia, bang cia, la hau lo. Koi ci gen ding ia, sihna cih khawng bang a ia, bang a ia, mi suam nunna cih khawng ia maw. Mi tampi takte pen hih i leitungah tua lam khawng a thuak tampi tak om ahi. Ahi hangin ah ei thu um mite a dingah pen na hoih i sep ciangin ah Pasian tawh tonin Pasian tawh hi leh, ei pen Pasian in hoih lohna siatnate tawh hong kipelhsak dingah gualzawhna hong pia ding. Tua ciangin ah mihing i gualzawh, mihing pen a gualzawh hangin ah a pumpi si in ah sisuak kik kuamah, mihing pen sihna pan tho kik kuamah om lo hi. Ahi hangin ah a nungta i biak Pasian pen sihna pan thoto in ah gualzawhna tawh sihna panin thoto hi. Tua ciangin ah ei zong baya i nuntakna sungah thuman cihtakna tawh kalsuan in ah i minam sungah i zong, i Zomi sungah i zong khat le khat itnate kila loin itnate kikhahkhia in ah thumanna cihtakna tawh kalsuan in hi leng ei zong Topa in ah gualzawhna hong pia ding. Si khat sa khat hi hang, a kipai thei lote hi hang. Lei le ha bangin ah i pumpi pan ah a kilakhia thei lo u le nau, si le sa khat vive hi hang. Tua ciangin ah mailam ah i biak Pasian a nungta mah masuan in ah minam vai ahi zongin ah, pawlpi vai ahi zongin ah, vai tuamtuam khempeuh te ah i biak Pasian a nungta mah masuan in kalsuan ciat le hang Topa'n ni khat ni ciangin gualzawhna hong sak ding hi cih tua pen tawh hong hanthawn ing. Genkhial lamte mawhmaina hong pia un la, Topa'n mimal khat kip ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei, bia bawl kei, na ngaihsiam sak tek ding lungdam ing ei.